Blast trop trop, blast trop trop, trop trop rigolo. Blast trop trop, blast trop trop, trop trop rigolo. Blast trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Mais où est ma voiture jaune? Elle n'est pas ici. Elle n'est pas là non plus. Elle est sûrement dans mon coffre à jouets. Oh, ma trompette! Ça fait longtemps que je n'ai pas joué avec. Et ça, qu'est-ce que c'est? Oh! Mon flacon à bulles, je l'avais oublié. Ça ne marche pas. Oh, il n'y a plus de produits à bulles. Heureusement que maman sait le fabriquer. Maman, je n'ai plus de produits à bulles. Donne-moi ton flacon, Trotrou. Il faut un peu de savon liquide et beaucoup d'eau. Voilà, Trotrou, c'est prêt. Regarde, maman, je fais plein de bulles. C'est magnifique, Trotro. Mais va plutôt les faire dans le jardin. Je vais faire la plus grosse bulle du monde. Quelle est belle. Ah, je vais la garder pour la montrer à Lily. Oh, oh, je vais en faire une plus grosse et plus solide. Eh bien, je vais en faire plein. Il y en aura bien une qui n'explosera pas. Bonjour, Trotro. Bonjour, Trotro. Bonjour, Lily. Bonjour, Boubou. Vous venez jouer avec moi? J'ai vu tes bulles, alors j'ai apporté mon flacon à bulles. Et moi aussi. Regardez, je crois que c'est la plus grosse bulle du monde. Moi, je vais essayer de faire les plus petites bulles du monde. Bravo, Lily. Et moi, je vais en faire le plus possible. Moi aussi. Que c'est joli. On dirait un jardin de fées. Ah, je parie que la prochaine qui éclate, c'est celle-ci. Tu es très fort, Boubou. Allez, encore. Ce qui est bien avec les bulles, c'est que quand on a fini de jouer, on n'a pas besoin de les ranger. D'accord, Nounours. Aujourd'hui, on joue à la dinette. On va faire de la soupe pour Nounours, pour Trotro, pour papa et pour maman. Et pour faire de la soupe, il faut aller ramasser les légumes. Pour faire une bonne soupe, il faut des pommes de terre. Mais les petits cailloux, c'est très bien aussi. C'est bon, les pommes de terre. Pour la soupe, il faut aussi des poireaux. Oh, j'ai une idée. Je vais mettre du fromage râpé. Ça sera encore meilleur. Touille, touille, touille. Oh, il faut du sel aussi. Vroom, vroom.
sel. Merci, monsieur le camion. Qu'est-ce qu'il manque encore? De l'eau. Surtout, fais très attention, Trotro. Il ne faut pas en renverser. Touille, touille, touille. Et voilà, c'est prêt. Je vais la faire goûter à Nounours, à maman et à papa. Papa, maman, venez vite goûter ma soupe. Tiens, papa, mange ma bonne soupe. Délicieuse cette soupe, Trotro. Tiens, maman, à toi de goûter. Non, ma soupe. Oh, quel dommage. Tu es vraiment maladroite, maman. Pour la peine, c'est moi qui vais faire la soupe pour le dîner, Trotro. Ouf. Heureusement, il en reste juste assez pour la faire goûter à Nounours. Tiens, Trotro, tu vas aller au potager cueillir quelques légumes. Ah oui, j'aime bien ça. Tu prendras pour la soupe une pomme de terre, deux poireaux et trois carottes. Tu te souviendras? Oui. 1, 2, 3, je vais au potager. 4, 5, 6, cueillir des légumes. 7, 8, 9, avec mon panier neuf. Bonjour, petit potager. Je viens faire des courses pour maman. Voilà les carottes. C'est difficile. Mais pourquoi tu ne veux pas venir, petite carotte? Comment fais-tu pour être aussi orange alors que tu pousses dans la terre? Et de une. Et de deux. Et de trois. Allez, j'en prends encore. C'est si amusant. Les poireaux, c'est rigolo. Ils ont une toute petite barbichette toute blanche. Celui-là, on dirait que c'est la barbe du Père Noël. Vous avez été bien sages, les enfants. Je prends encore deux poireaux pour faire les cheveux du Père Noël. Avec les pommes de terre, c'est la surprise. Tu es toute petite, toi. Peut-être qu'il y en a une grande là. Eh bien, petit gourmand, elles sont bonnes les salades de mon potager. Ça y est, j'ai ramassé tout ce qu'il faut pour la soupe de maman. Miam miam, la belle poire aux joues rouges. Ça, c'est pour Trotro. Tiens, maman. Mais Trotro, tu as pris plus de légumes qu'il n'en faut pour la soupe. Ah, je sais, mais comme ça, tu pourras en faire plus. J'aime bien la soupe, moi. Vroom, vroom.
lettre pour toi. Une lettre? Pour moi? Ça alors, une lettre pour moi. C'est où? C'est où la lettre pour moi? Là, sur la table, mon Trotro. Comme elle est grande. Oh! Et c'est très beau. Vite, papa, qu'est-ce qu'il y a d'écrit? Trotro, tu es invité à mon goûter d'anniversaire. Et c'est signé Nana. Oui! Tu en as de la chance, Trotro. Je suis invité par Nana. Maman, maman, je suis invitée à l'anniversaire de Nana. Oui, j'ai entendu, mon Trotro. Vite, il faut un cadeau. Là-dedans, je vais trouver un beau cadeau. Un camion, non. De la peinture, non. Un petit seau, non. Ah, ça. Ça, non. Oh, ça c'est bien. Mon doudou d'avant nounours. Regarde maman, j'ai trouvé mon cadeau d'anniversaire pour Nana. Trotro, tu ne peux pas offrir ce vieux doudou. Mais maman, c'est un bon doudou gentil. Oui mon Trotro, mais Nana a déjà son doudou à elle. Eh bien Trotro, qu'est-ce qui ne va pas? Maman ne veut pas que j'offre ce doudou à Nana. Maman n'a peut-être pas tort. Tu sais, Trotro, les filles aiment beaucoup les fleurs. Tu peux même faire un collier avec des fleurs. Je vais te montrer comment. Alors voilà. Tu cueilles plein de pâquerettes avec une tige bien longue. Merci, Trotro. Maintenant, on va les attacher les unes à la suite des autres pour faire un beau collier. Trotro, tu es prêt? Ça va comme ça, maman? Oh, tu es un très beau Trotro. Tiens, voilà mon cadeau pour Nana. Merci, maman. Ah, voilà Trotro. Tiens, bon anniversaire, Nana. Oh, merci. Et ça? C'est moi qui l'ai fait pour toi. C'est très mignon, j'adore les petites fleurs. Je suis très contente de ton cadeau. Merci Trotro. Oh. Viens, on va jouer. Il y a déjà Lily. Nana m'a fait un bisou. Viens. Je vais faire un gâteau, Trotro. Est-ce que je peux faire un gâteau, moi aussi? Bonne idée, mon Trotro. Pour faire un gâteau, il faut de la farine. Pour faire un gâteau, il faut aussi des œufs. Oh! Fais attention, Trotro, il n'en reste plus que deux. Pas facile de casser des œufs. Bravo, Trotro. Pour faire un gâteau, il faut du sucre. Un peu, beaucoup, mais pas trop, Trotro. Touille, touille, je fais de la patouille, touille, touille. Tiens, mon Trotro, le rouleau à pâtisserie. Et roule, roule, petit rouleau. Roule, roule. Des petits trous, des petits trous. C'est encore plus rigolo avec des fourchettes. Tic, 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 tic. Je vais mettre plein de bonnes choses sur ma pâte. De la sauce tomate. Il en faut beaucoup. Du fromage râpé, comme s'il en pleuvait. Ça y est, mon gâteau est prêt. Ne touche pas au four, Trotro, c'est très chaud.
Maman a mis mon gâteau au four, juste à côté du sien. Ça sent déjà très bon. Maman, maman, mon gâteau est cuit. Et voilà le très beau gâteau de Trotro. C'est papa qui va goûter mon gâteau en premier. Bien sûr. Il a l'air très bon. Ah. Ton gâteau, Trotro, ce n'est pas un gâteau. C'est une pizza. Une très bonne pizza. Oui, c'est la pizza Trotro. On va bientôt dîner. Va vite mettre ton pyjama. Mon pyjama. Miam, miam. J'ai très faim. Viens, on va se laver les mains. Trop joli le bisou de maman. Je n'ai pas envie de le laver. Oh, oh, le beau rouge à lèvres. Je vais jouer à me maquiller comme maman. Non, non, nounours. Le maquillage, ce n'est pas pour les nounours. C'est rigolo. Avec la crème, ça fait tout blanc. Regarde, nounours, il y a plein de couleurs. On dirait un vrai déguisement. Trotro à table. Youpi! Viens, nounours, il y a de la purée ce soir. On est drôle, hein, nounours. Attends, tu vas voir. Une belle cape à rayures. Un chapeau vert. Et hop, un parapluie bleu. Mais c'est toi, Trotro? Oui, c'est moi. Bonjour, les petits amis. Youpli, youpla, youplala. Je suis le clown Trotro avec mon ami Nounours. Bravo, tu es très beau, Trotro le clown. Oui, mais Trotro le clown a très faim. J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette.
Très bien, Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique, Nounours. Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui, bravo, Nounours. Quel acrobate. Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo, bravo. Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Et maintenant, Nounours, je vais faire ton portrait avec mes pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop au garage. Ce livre est très intéressant, mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, rangé. Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trotro. Voilà ton verre de lait. Regarde, maman. Oh. Aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trotro, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trotro. Ne t'inquiète pas, maman. Je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds. Ces grands ciseaux sont dangereux pour mon petit Trotro. Alors à quoi je peux t'aider? Va me chercher le panier pour ramasser les brindilles, s'il te plaît. J'y vais, maman. Moi, j'aime bien aider. Oh. Tiens, maman, je t'ai rapporté aussi ton chapeau pour le soleil. Comme tu es gentil, mon Trotro. Merci, oh. Tu m'as bien aidé. La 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 la, moi je suis un gentil, moi j'aide bien ma maman. Pauvre petit escargot, tout ce chemin pour arriver à la salade. Je vais l'aider. Voilà, tu es arrivé. Moi je suis gentil, j'ai bien aidé le petit escargot. Qui je peux aider encore? Oh, je crois bien qu'on a besoin de moi ici. Moi, je suis gentille même avec les fleurs. Merci pour ce joli pétale, Madame la Fleur. Nana, tu veux que je te pousse? Oh oui, merci Trotro. Je vais très haut. Youhou! Oh oui! Merci Trotro. Merci beaucoup. C'est bien d'être gentil. On a des bisous. Oh!
brosser. Voilà ton ballon, Lily. Merci. Tiens, Trotro, c'est pour toi. Miam, miam. C'est bon, le chocolat. Quand on aide les autres, tout le monde est content. Moi, je serai toujours un gentil Trotro. Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trotro ? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh. Tiens, Lily. Je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh. Et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons. Tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop! Mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez! Vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana. Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune! Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Tu me réveilles, l'oiseau. Tu es méchant. Maman, maman, maman. Bonjour, mon Trotro. Oh. Tu as bien dormi? Où est maman? Maman est partie travailler. Habille-toi et viens prendre ton petit déjeuner, Trotro. Nounours, où es-tu? Papa, papa, j'ai perdu Nounours. Cherche sous ta couette. Pourquoi tu t'es caché, méchant? Voilà, tu es puni. Mais...
méchante chaussette. Tu le fais comme maman, le chocolat? Ne t'inquiète pas, maman m'a montré comment le faire. Bois mon trop-trop. Aïe! Mon bol est trop chaud. Souffle, ça va refroidir. Non, je vais jouer un peu en attendant. Mais ma tour! Papa! Papa! Elle s'est écroulée! Viens, mon trop-trop. Tu sais pourquoi ta tour s'est écroulée? Parce que c'est une tour faite par un trop-trop qui n'a pas assez dormi. Les coquines des chaussettes, elles ne sont pas pareilles. Ouh, t'es cachée où, la petite chaussette? Je t'ai trouvée. Coucou, mon papounet. Je vais boire mon chocolat. Il est bon, le chocolat de mon papounet, même quand il est froid. Alors, mon trop-trop, ça y est, tu n'es plus grognon? Non. Et tu vas bientôt voir une belle tour faite par un trop-trop qui a bien dormi. C'est quoi, papa? J'ai rangé le grenier, tout ça s'est à jeter. Je vois quelque chose. Oh, mon canard! Je jouais avec quand j'étais petit. Mais tu es tout sale, il faut te laver. Tu es un beau canard maintenant. Viens, on va jouer dehors. Et roule, roule le coin-coin. Oh, j'ai une idée. Coin-coin. Coin-coin-coin-coin. Tiens, tiens, mais qu'est-ce qu'il y a dans le jardin? Maman est bien attrapée. Elle croit que c'est un vrai canard. On dirait qu'il y a un petit canard par ici. J'ai trouvé ce coquin de coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin-coin-coin. Oh, ça fait un château rigolo comme ça. Coin-coin-coin-coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin. Tu es un canard, trop-trop? Coin-coin. Tu ne sais plus parler? Coin-coin. Et moi, je fais... Coin, coin. On va faire un orchestre, écoutez. D'accord. Musique. Oui, on est drôlement fort. Oh. Oh. Hé,
l'oiseau, il chante notre chanson. Ouais, bravo l'oiseau. Oui, oui, bravo. Maintenant, il faut saluer le public. C'était l'orchestre, les amis de Trotro. Ha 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 ha